Abo roza tu mucati ka fude yetani aso itani isin koi. Ta roza fa tiri sa di amma nasran gursum challenge khani te jirti jani. Aur share go dati aku man nasra fudu na go da. Na anu erum man barbad ana futu nasru mana go da. Rabbi ya ti share itna go dati. Nasra biran naga rabbi so da na futu ya. Ayo ne robezini ko cha ko ime istimal disini ko share go dati nasra biran naga. An nasra gize na fute naga anin jirada. Arama jinki narra guddate nasra tikisho dar roza birati nasran tikisho gana dubro kacceeda narra tikisho dawo nasra gursum bira share dawo danin fuda ana futu bota kan bishinga gamojida shukultu malena hororini kumbona na baka abakashtiti yai iya khaysalalte ngororini kumbona na baka abakashtiti yai iya khaysalalte ngororini jara keenya ammaan tana jarri qullame wal fuudhee tanii kattas gubbaa harka dhoytanii miti qaallittiin dullatti imaaree tanii miti anamma sila dullootaa irraan kaanne madura maraattuu na fiddaa jeetiin isin dadhabee jechuu tasammuun tuqaatumaan taaneen isiin maraattullee qaamni isii guutuu wayyala maraate tanaafuu mana siraan gursumtuun sinqii ilaallattee naa dhufuu qabdi jechuu amma ana loosha kanaa luqqaabtu as keessaatti fayyadamtu carraa kan amma nasiraan gursum viidiyoo tana nasiraa biraan ga'a an kurfaa kan ammas hin dabrin ammas dullattiin akka gurbaa saammattee tun akka dhuftee nan saammanne yeroo tana keessatti fayyadame lafatti hin bororini nasira dhugumaan si dubbadhaan nama keeti amma naafisiitu wal jaaraa namni dhufee numa raguu jechuu kunis dagalee fidatee aduufu ni warra naafetesi qabeenya guddaa qabaachuu qabda osoo san hin taane immoo kiniin daanoo si dura qaayetiin fuula rabbii si galchaa jechuudha takkanaa tana fuuteetuma fuula rabbii galchita kiniin daanoo dura keessa saniifuu sinqii itti qophaa'ii maskaran guyyaa sadii hoottuun jira maskaran guyyaa sadii ittiin qabadhe anis loozii takkaan buqqaasaa agasitti walitti qabadhu hoottu. Wallahi laazim ani gammachuu guddaatu na dhaggeemaa jira mucaa kadaa jankaroo dirree dhawaasanii fi roozaan san hedduu natti toltee jirti roozaa takkitti akka dhibbaa yaa habiibti tiyya ani singilummatti waggaa hedduu taa'eetiin jira yaa roozaa dhugaa rabbi diyaasporaa Awurooppaati ani sii galee kaa diaspora America dimiti you from Minnesota I am from German okay me you too I am going Ethiopia baby children marry wallahi lazim kuno malay khiyalalik nama banki khaysa biadetin jira rozaye malay ni khiya ol demejra wagadu fu yokan jiaja habot Ethiopian dema muchatika iro khadan san umri ana madidda mila manita didda mila madidda uma shanin saa animo ka umri nama kula sagalitin fuda malani hajrat diaspora power diaspora woman power jollem Ethiopia tidikon oppawa no ega wonde lay nundi khaysani dugmara laal habibti laal habibi naam sabari la takasini kamna rantana naam sisini qabnu namni garte kapilitaatan jaarsaaf jaarte khataatan yoo jiraatan foto tak breda oo khab video breda gaw takunu godati nu gadisa antin copy link share slip kon qabbana wallahi confidence qabanan kananas iciti kaddaan roozaa itti fuudhe isiniifin hima viidiyoo tana hanga xumuraatti dhaggeeffadha shamarran keenyaas roozaa irraa barnoota fudhachuu qabdan akkasitiin tokkoffaa roozaa jechuun dhalaa zamanaa hunda caalti qabeenya qabdu tajaajila qabdu bareedduu shariyaa fuudhaa je sunna ni arkatee eebba haadha abbaa qaba mucaan kun hinaaffaatu uummata keenya kana godha obboleessa kiyya carraa guddaa qabdaati eebba haadha abbaa qabda roozaa akkachuu feete akkana si qaqqabattee si diddee jaalala dhugaa san si kannitee jiruu ta'e keessatti bultii ta'e keessa rahaasii godhuun hin argamtu dhalaan akkasii dhalaaleen amman tana jaarsa gaastirii qabsisan keessaa dhalaa xiqqoo jee namni fuudhu baatii lafaa sidii wajjin ta'an amatti akka booda dayaan bultiin diigamte sababni itti diigamtu dhalaan xiqqoo maalummaa jaarsaa hin beektu kabajaa abbaa manaatiif hin kennitu hin bilchaanne waa takka hin beektu bultii jechuun tana faranjii warri nu dura qaroome dhalaa amata 40 fuudha maaliif jennaan jaarti jechuun bulti jechuun achirraa eegala kabajaa isin sii qabdu achirraa beekama ganama gizee kaatee si lallaaltee si diddee qeensa sirraa murtee huccuu si keessee si dhungattee dhalaan ammaan tanaa si dhungatti alas si dhungatti bultii jaarrannaa yellam eegata akka fuutee mana galchite faasuma dheessuu eegaltii garuu silaa katoo qabu abbaa manaa akka roozaa kanatti kunuunsuudha obboleessa kiyyanii milkootee eebba haadha abbaa qabda nutiifillee du'aayii godhi dhiirtiin ammaan tana kaddaarraa gorsa furachuu qabdan
shamarran keenyaas roozaa irraa barnoota fudhachuu qabdan akkaataa abbaa manaa itti kunuunsan isin barsiisaa jirti jajjabeessaanii du'aa godhaa fi hinaaffaa dhiisaa histii dhiisaa